Me niam, nws poj niam Hmoob dais tus lub tsev yog twg peb rov qab pom. Cas los ntxov luaj na, dais tim puab nyij no. Tim no dais. Tus tseem ceev qaib nrog cov niam lawv ua ke, tus tseem ceev pub sab tim paub. Tus hluas hluas, tus hluas hluas qis taub qis tog. Dais tus lawm. Hmo ntuj los nag loj loj dais tus. No. Dais tus twg los. Tus koj yog tus, tus koj mas yog nws muaj nws hab. Ces muaj kev chim siab ces Hmoob tau noj tas Hmoob cov nyiaj Hmoob tuaj ua zog. Peb tuaj ua nqaij noj na. Mus ib pliag rov qab los, rov qab los peb nyob no. Ib pliag los peb nyob no. Mus ib pliag rov los, mus ib pliag los peb li lom zem. Tsis coob phem. Paj ntawd diam kiag rau paj pub tais xwb mas. Tuaj si tim roob na. Hais li ntshai tub luaj nkaus ib yam koob ntawm tus koob ko na, tub paub quaj tiag quaj tuag no, ntshai luaj yam koob ntawm tus koob ko tiag. Mas wb pom mas wb sij tias pub sab tim paj hawv, wb tias sab tus tsis tau kuv thaij, pub sab tus ua zog tseev qaib mas sij tias pub sab. Tus muaj ntsis siab siab. Tus tsis yog tus siab siab, tus qis taub zog. Ob tug siab siab ntawd mas nws muaj nws tab lais tus ntxawm hab tus siab siab ntawd na. Hais tus nyob rov tom kooj niam los yog nyob rov tom, nyob rov kiag tom ncauj kev sab tom no na. Es nrog sub ua los nws ua nws li. Puv teeb, puv yeej. Puv yeej puas yog tais nav lawv tus? Yog los mas, tais nav puab cov nyab puv yeej no mas, tus nyab puv yeej no. Hais tus hov. Tais nav puab tus puv yeej. Tus hov tuag lawm. Es tus hov cov neej tsa nyob twg na? Cov neej tsa twb yog Pus Xyooj, Pus Xyooj Vaj Tsab kom Xyooj ob niam txiv es txug phim roob phim pog, ob tug nyuag hluas Hmoob roob tau nrau tus niam tuag, tus niam tais rau tus hov. Yawm Vaj Tsab ntxhais. Xyooj Vaj Tsab, Xyooj Vaj Tsab ces yog mas, yog Loos Vam puab cov puj nyaj. Ua cas tus hov ces tuag tiag, tus thauj tau tais nav tuaj tim los. Yog los mas, tus hov tais nav puab tus nyab ntawd mas. Tus hov ntawd hab os, nim niam mus qhev ntawd ces thauj ntawm nav tuaj. Ntawd muaj tus txwm txhaum dab tsi yuav tuag. Neb tuaj tus twg? Tseem nyob twg na? Peb cia qab koob txwv, mej tuaj nej thauj tub tuaj hab, nyab ntxawm puab tuaj hab thauj tub tuaj no. Koob txwv tuaj, koob txwv thauj tub tuaj hab. Kuv yij li hab nyab ntxawm hab puab tuaj swb hab thauj tub tuaj tim no hab no. Tau puab sib ib lub ib lub. Tus koj txawm pab lawm ne. Ua, lawv mus nyob tid nkaus. Ua cas peb thaij nqa ib lub luas tuaj li ne? Cas peb thaij nqa ib lub luas tuaj li ne? Peb cov luas tsis ntsia leem thiab tsis nrov ne. Lawv yuav tuaj mas lawv twb npaj siab ntej. Yog. Lub ho tes yog puas muaj ib yam ho ntshe ntsia leem tau li. Txawm peb tus tom saib saib kuas lub qhov rooj qhib kuas. Twb tsis lawv ntxuav ses paj, koj puas los koj puas tais. Ntshe hnub no puab tuaj los tuag tag thiab. Nab los los tag kis no los. Cov neeg tsa qhov tuaj coob coob mas ntshe puab tuaj kiag ib tag tsaus ntuj yuav tsaus ntuj puab yeej los ne. Ua cas tib txog caij mob lug ib hmo nag li, mob 30 tsaus ntuj li, mob dlai tuag li, mob xab 2 tsaus ntuj. Tsis paub ua cas ua li no, ces lawm es twb tsis muaj neeg paub tias nws mus dlai tuag li no. Tag kis cov Hmoob puab cov Hmoob leej twg nej mus khu dlej kwj lag ces cov muab lub se muab tso nrug kiv, mus tog tog kwj lag txug tim ib no ces cov dlai vaj lag txug tim ib saib ces puab yeej xwb na, li dlai rov qab lug hu puab tub 9 teem, 9 teem tsaus ntuj, 9 teem tav su. Puab li mas hu neej tsa, hu koom av, hu ib tev tej moov xwb. Yog hnub xab peb hnub koom nam puab noj mov ne, hnub no mov ho mus ib hmos, mov nag lug hlub hlub keb nag ib hmos xauv ntxaj. Tag kis koom nam puab noj xab peb tag mov ces yog hnub hov mog. Twb tav su puab twb tsis dlaws ces nyob rau teb kiag nib na ces tso lub ib sab ces tseem dlai txhua tseem ntug teb kiag nraim ntuj mog. No mas twb tiv ib hmos nag tiv ib hmos lwm no koj tseem dlai ib tav su na. Muaj kev chim siab dab tsi ne hos. Ces chim siab ces mus dai tuag hov no los. Zoo ces hnav tog lawv lub tsho kawm tsib no ua lawv puab mog, lub tsho no xaus tshoob tais, lub tsho no. Lub tsho kuam mas ua, lub tswv ua, ho lub tsho tig lawv lub ntag ntshe hnav tsis taus no ces tag kis hnav ntsis muab los ces hnav taus. Koj tsis hnov lawv twb tias cov ntxuj ntxuj ntawd coj tuaj lug tsis paub no los. Kuv twb hais tias lawv hais zoo ces zoo, lawv cov hais lus mas lawv tham peb tug, koj mas koj tham ib tug ob peb xyoos. Nej tus thiab tus me nyuam ntawd twb tsis yog ob tug yug los yog ne? Yog mas ob tug ntxhais, ob tug tuaj tus ntxhais, ob tug nyuam tuaj tus ntxhais. Ob yog no nplej niam los leej twg ne tias tus me nyuam ntawd yog twb tsis yog ob tug li no xwb. Ntxhais ne, hais tias Hmoob dab tsi es ob tug coj los tu los yuav cas.